Good evening, everyone. Our participants tonight in our united prayer will be coming from Rodrigo Agustin Fernando Memorial Adventist School. For adoration, we have Jed Lorraine F. Perez, and for confession, we have Janelle May G. Tupas. Thanksgiving, we have Janelle Jean T. Mabunga, and for supplication, we have Jairo Von T. Villarias. And for the song in between the prayers, it will be coming from the selected pupils from grade 5 and 6. Thank you and God bless everyone. Heavenly Father, your name is awesome. You are the King of the kings and Lord of the lords. You are the biggest, the most beautiful, and the most powerful. Yet you love to hear us sing and pray. You love it when children praise you. Help us to worship at this moment.
closer relationship with you. Bless our families, relatives, and our neighbors too. Help all of us to listen and to respond to your voice. Help us to be faithful unto you. This we ask in Jesus' name. Amen. Naimbag nga oras nyo ay etiyan nga gagayem ken gagabsat. Hindi napalabas nga rabi, ket isu iti may kapat nga serya tayo. Iti nakatsentruan, iti dahito nga tawen manen, iti 10 days of prayer tayo. May papan, iti pan nakapabilig tayo. Panangbirok tayo, tapno mapabilig tayo ti pamati. Ngayon, iti dahito nga oras, ket isu ti may kalima nga serya tayo. Ana pauluan, iti spiritual or carnal, what's the difference? Anya tinagdumaan, iti makunkuna nga spiritual when nubiyag a linalasag. Isu nga ti daytoy nga kabsat nga gagayem, ken gagabsat ken gagayem. Ket isu iti panang taming tay manen, no anya ti biyag nga kayat ni Apo Dios na spiritualan when no linalasag. Ngem sakbay na nga dalen tayo kakabsat, agdumog tayo iti panagkararag. Amami nga nasantuan nga dat sa dilangit. Dawaten mi manen iti nasantuan nga espiritum. Tapno ipalting na manen kada kami. Iti umisu a panagbiag an espiritualan. Ket tulungan da kami Apo Dios. Iti daytoy nga oras. Iting kami panangadal. Tapno ti kasta mapabileg ti pamati mi. Iti daytoy manen nga tawen. Tadinawat mi da. Tinagan na po Jesus. Amen. Iti pangrugyanan, panglukat nga bersikulo tinasantuan nga kasuratan, ket masarakan iti umuna nga Korinto 2:16. Nga kunana, ti siya sino man ti nakaammo ti panunot ti Apo, tapno isu isuro na kuma, nga madda kada tayo ti kapanunutan ni Kristo. Anya dagiti kapanunutan ni Kristo. Anya dagi rumbeng nga iseret tayo kadagiti panunot ken puso tayo nga pagayatan ni Kristo nga istudadya ti pagbiyagan tayo. Ngem sakbay na kakabsat, padason tayo man nga alaen ti kayat na nga saritaan dagi sarita nga karnal linalasag. Ti dictionary kunana ti kayat na nga saritaan temporal, worldly, nailubungan, material, when materialistic, fleshly, linalasag, kaya't nasaritaan nga rod, dagitoy ti panangi patarusda, no anya iti kayat na asaritaan, ti sarita nga karnal, when no linalasag. So ako na nakabsat, iti karnal,
ket isu dayjay ti maysa nga ugali nga mangyadayo kada tayo ni Apo Dios. Dagi relasyon tayo kini Apo Dios. No agbiag tayo alinalasag. Dagi gayem relasyon tayo kini Apo Dios. Ket madayo lumamiis kakabsat. So nga no kuna tayo kakabsat nga karnal ket kaslangay pagay ayat tayo ti panagrebelde tayo ang maibusor kini Apo Dios. So ako na kakabsat iti karnal nga may sa Kristiyano ngagbibiyag nga linalasag ket napno iti saan apan nakapnek nalaka nga maupapay agkurang iti turong na may papan iti panagbiag ana espiritualan ngem numampay kasta nga datayo ket managbasol nga kuna tayo nga nagbiag tayo iti nalalasag. Ngem ni Apo Dios kayat na nga mapadasan tayo. Iti dayti manen nga tawen. Ngagbiag iti na espiritualan apan nagbiag. Anya ti kunana ni Apostol Pablo. Kadagiti taga Corinto ang masarakan iti chapter 3. Iti libro ti una nga Corinto. Verse 1 kunana. Ket siya kakabsat. Diyak nabalin anak isaw kada kayo akas kadagiti na espirituan. No diket kas kadagiti nilalasag akas obingken Kristo. May sapay gayam ngay bagbagan ni Apostol Pablo dati ngay agbibiyag tayo nga na espiritualan akas laububing. 50 nga tawen tayon, 40 nga tawen tayon nga mamati akas may sang Kristiyano. Ngem ni Apostol Pablo ket kunana kasla lang agbibiyag ti kaslaubing no datayo kakabsat ket napnuan iti panagrebelde kini Apo Dios. Kunana ti verse 2 tinaraonan na kay tigatas ket saan a karne tadi kay mabalinan idi ket uray ita di kay pain mabalinan. Ni Pablo ibagan na kakabsat nga idi nga impaawat na ti mensay ti panakay salakan ket kasla malagatas na raman ngem tirigat na lakay tayon bakit tayon amamati kani Apo Dios ngem kasla di tayo kayat ti agngalngal iti anya iti natangken kayat nasaritaan nalakang pelaeng nga masasair dagiti puso, dagiti rikna tayo kakabsat, numakangeg tayo, dagi maibusor kada tayo, ket isuntumeten, iti pangrugyanan tayo, nga agrebelde, mga ramid, iti maibusor, iti maysa nga tao. So kunanan ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma pay, ngem saan kayo alinalasag? Iti chapter 8 verse 9, no diket na espirituan, no bilang tati Espiritu di Dios agnaed kada kayo, ngem ti saan nga mangkupikop ti Espiritu ni Kristo saan na akukwa. Nya kanong kabsat, no saan na tayo nga kupikupan ti Espiritu Santo, ni Apo Jesus saan na tayo met nga kukwa. Kaya't nasaritan agbibiyag tayo ti linalasag. Ti agbibiyag gayam pinespiritualan, ket iso di mangkupikop, mangayat iti santuan nga espiritu. So nga kakabsat, iti iglesia tayo. Kaya't ni Apo Dios, nga napnuan tayo ti Espiritu Santo, dumakkel iti pamati tayo, nga napnuan iti Espiritu Santo. Nga kayat ni Apo Dios, nga daytoy nga linalasag, ket ininot nga may kat, ket tarigagayan na, nga ti daytoy atawen 2021, ket dumakkel tayo amin, iti na espiritualan, ket may kat dayjay na linalasag nga panunot, rikna, kababalin, tapno ti kasta, maitunos tayo, ken maisagana tayo, iti biyag tayo, iti may kadua panagparang ni Apo Jesus. Ti magkunkuna an espiritualan ataw, ket dagi pudno nga nakumberter, no mampay datayo ket nayanak nga managbasol, ngem ni Apo Jesus kayat na, nga datayo ket agbiag an espiritualan. Itin tayo nga rod panagdakkel, iti panagbiag
nga na espiritulan, masapula kadwa tayo, iti nasantuan nga Espiritu Santo. Diyan ko na nakakabsat ni Pablo, iti muna nga Korinto, chapter 2, verse 15 and 16. Una na dito'y, ngem ti tao an espirituan, mailasin na at si pupudno dagiti amin abanbanag. Nya kanong kakabsat? No gayam datayo, ket agbibiyag tin espiritualan, at dangay dagi ited nga talunggading ni Apo Diyos kada tayo, tapno maamuan tayo, gimakun ko na nga naimbag, ken tidakes. Kaya't ni Apo Diyos kakabsat, ngaykan na tayo dagi nga regalo, tapno anyaman nga ramid, anyaman nga sangwen tayo, maamuan tayo, no dayay, ket naimbag, rumbeng, when no saan. Kunana ti verse 16, tasya sino man anakamu ti panunot ti atmo, tapno isuro na kuma, ngem adda kada tayo ti kapanunutan ni Kristo. Wen kakabsat, iti agbibiyag an espiritulan, ni Apo Diyos, ikan na tayo, iti panakabalin. Tapno inton makita tayo ti panagbiag, may busor, may kontra, kini Apo Diyos. Babaen ti palting ti Espiritu Santo, ket surutan tayo, girumbang, kinaimbag, kadagiti, panagbiag tayo. Ni Apo Jesus, tinagbalin nga sentro, iti panagbiag ti maysa nga Kristiyano. Ngay suna ti agaraari, kadagiti panagbiag tayo, no da tayo ket agbibiyag ti na espiritualan. Agbalin nga dagiti prioridad tayo ti panagbiag. Ket iyon una tayo ni Apo Jesus. Kaya't nasaritaan iti maysa nga tao nga agbibiyag iti na espiritualan, ket nay kumitnan anan-anay ti biyag na kini Apo Jesus, ket ti Espiritu isun ti agtultuloy nga agtalinaed agbiag kenkuana. No basahin niyo kakabsat iti maudi nga iglesia iti libro ti Apokalipsis, particularly iti iglesia iti Laodicea. Kunana kakabsat nga di kay kumanga nalamiis, di kay kumana pudot, tapno haan na tayo itapra ni Apo Diyos. Tarigagayan ni Apo Diyos nga napudot tayo kuma. Kaya't nga saritaen, dahil napudot nga panamati, kamkamang ti dayta nga iglesia, ket isu dahil agbiag an espiritualan. Amo nakakabsat, so nga agbiag tayo nga napudot. Napudot amamati kini Apo Jesus saan ket analamiis. No kitaan tayo mo't kakabsat, iti Matthew 25. Iti pakaistoryaan, iti sangapulo nga babae, sangapulo nga mamati kini Apo Diyos, agururay tinubyo, gatatay mo't amin, akas may sang iglesia, agururay ti panagparang ni Apo Jesus. Ket dagiti lima, ket naibilang dangan ampang, ngem dagiti lima, naibilang da nga masirib. Kaya't na nga saritaan kakabsat, no agbibiyag tayo, iti na espiritualan, agbibiyag tayo kadagiti akas, kadagiti lima nga babae, masirib, saan da nga nagkurang itilana, saan da nga nagkurang ang nagbiag tin espiritualan, aging gana, nga niya po, aging gana, nga sumangpat ginobyo, nga ni Apo Jesus, kadagiti ulep titangatang. Isuwa ko na ni Apo Jesus kakabsat. Kadagiti agbiag tinespiritualan, adda iti karina kada tayo. Iti Juan 10, versikulo 10, kuna nakabsat, imayak tapno saan ngas maing dadael, umayak tapno mangted iti nawadwad a bendisyon. Amen? O ni Apo Diyos kakabsat, kayat na nga satisfayan, kayat na nga paragsaken, dagiti tattaong agbiag an espiritualan. Isuan ko na ni Apo Jesus, umayak tapno mariknayo, iti bangar, inanama, ken kastamat, iti agbiag an naragsak. Wen kakabsat ni Apo Jesus, ni Apo Dios, kayat na, nga ipariknang kada tayo, nga ti maysa nga agbiag ti na espiritualan, kayat namat nga marikna ti maysa nga tao, no anya tinaramid ni Apo Jesus, ket gapu kada ito'y tao nga makarikna, nga nainsalakan ni Apo Jesus, nga masapul nga ruden, nga agbiagan iti na espiritualan. Kayat na nga saritaan, iti pakasentruan, kuma, kadagiti matmata tayo,
kadagiti panunot tayo, kadagiti rikna tayo, ket saanen nga ti daytoy nga lubong, nga napnuan ti basol, saanen nga dagiti tattao, nga napnuan ti dakes nga ramid, no di ket ti pakasentruan kuma, no agbiag tayo nga na espiritualan, ni Apo Jesus laeng. Amen? Ni Apo Jesus laeng kumakakabsat, iti pakasentruan kadagiti kita tayo, kadagiti panagbiag tayo, tapno ti kasta nananay a mapabilig tayo, iti panagbiag tayo ana espiritualan. Kuna ni Ellen G. White kakabsat, amin nga tattao na espirituan man, ken kastamot linalasag, ket managbasol met nga pada tayo. Ngem ni Apo Jesus kakabsat, iti nangan anay, tapno ti kasta, ket mapadasan tayo nga agbiag analingteg, gapu gidara ni Apo Jesus kada tayo. Ngem ti tarigagay, iti Diyos kada tayo, iti bayat tin tayo, panang birbirok ti panakapabileg ti manen, iti daytoy umuna nga bulan, iti daytoy nga tawen 2021, ket mapabileg kuma, nga intun umay ti Espiritu Santo kadagiti panagbiag tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. Hantay kuma nga irigek, santay kuma nga pawilan, santay kuma nga ruruden, no diket ikan tayo tinananay nga lugar na kadagiti panagbiag tayo. Ket intun umay iti lugar ti panagbiag tayo, marikna tayo nga datay ket managbasol, marikna tayo kuma nga datay ket agbabawi, dumawat iti pamakawan kini Apo Jesus, tapno ti kasta, dagiti puso tayo, dagiti rikna tayo, dagiti panunot tayo, ayaten nga gagayem ken kakabsat, ket mapabarumanen, tapno ti lugar a panagministro iti nasantuan nga Espiritu Santo, ket addaan kadagiti panagbiag tayo. Wen ayaten nga gagayem ken kakabsat, ti karkararag tayo, ti daytoy manen, nga sangapulo alawas, sangapulong aldaw, iti panagkarkararag. Ket isu kuma nga ni Apo Dios, ket isu ti agari kada tayo. Sursuruan na tayo, ngagbiag an espiritualan. Sursuruan na tayo, nga mangreject, nga saan nga mangayat, iti aramid dito'y lubong. No diket di sursuruan na tayo anan-anay, ngagbiag, nga napnuan ti kapya, napnuan iti kinapakumbaba, tapno ti kasta ti dayti manen nga tawen, ayaten nga gagayem ken kakabsat, anyaman nga sangwen tayo, nga crisis, circumstansya iti panagbiag, intunda tayo ket agbiag, an espiritualan, mapukaw ti panagdandanag, mapukaw dagiti nyaman na buteng, gaputa ti kadwa tayo, ni Apo Jesusen, nga nagbiagen na tay, nangayat kada tayo, gayaten nga gagayem ken kakabsat, at dati namnama. Namnama nga ited ni Apo Jesus kada tayo. No datayo ket agbibiyag pelaeng, nga saan tayo agrebrebelde tayo kini Apo Dios. Namnama pelaeng, nga datayo ket palagipan na tayo manen. No nagkurang tayo apan ngagbiag amay tunos ken kuana, at dalata tinamnama ni Apo Jesus, ket sagsagiden na manen, katuken na manen kadagiti ruangan ti puspuso tayo, tapno ti kasta kayat na manen asumrek, kayat na manen ti agari, tapno mapadasan tayo, iti biag, iti maysa nga biag, nga may tunos iti langit, tapno addan tumet karbengan tayo, nga agnaed de gisagsagana ni Apo Jesus. Ti karkararag ti daytoy nga lawas, iti daytoy manen nga rabi, ayayaten nga gagayem ken kakabsat. Ket isu iti pannakaikat kumaanan anay, iti biag alinalasag. May kat kuma apan man anay, kadagiti biag a kinasukir ngagtulnog iti pagayatan ni Apo Dios. Ni Apo Dios kayat na nga balbaliwan na tayo. Kayat na kakabsat nga datayo ket patarnawen, uray pa'y ti panunot tayo, uray pa'y ti panagbiag tayo. Kayat ni Apo Dios nga katen kadagiti sasakit tinakem tayo. Kayat ni Apo Dios nga katen dagiti kinatangsit
tayo. Dagijay man, mangtad dadael tirik na tayo amamati kenkwana. Anyaman nga panagaapot iglesia. Anyaman nga panagsukir ti maysa ken maysa. Niya po Diyos kayat na. Nga agasan dagita kakabsat. Ket ti kararag tayo kuma. Iti dahito nga rabi. Ket isu, iti nananayen nga panagbiyagan ni Kristo. Kadagiti panagbiag tayo. Kayat niya po Diyos. Ken niya po Diyos ket dawdawaten na. Nga may kat kuman. Kadagiti banbanag nga naalas nga tarigagay tayo. Anya kunanati Santiago 4 versikulo 2 ken 3. Kunanati kastoy. Adu abambanag ti tarigagayan yung di matagikwa. Ida. Ket sidadaan kayo apumatay, aguman nyo dagiti bambanag ngem awan magunudyo. Isut gapuna ang makiriri ken makikabil kayo. Diyo maalat ikayat yu gapu tadi kay met agdawat iti Diyos. Ket no agdawat kayo, awan maawat yu ngamin. Dakes ti panggep yu, dagiti laeng bukod na apagragsakan nyo, ti dawaten nyo. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Manong nga tawenen, nga ti kanayon nga dawaten tayo, ket dagi kinabaknang iti lubong. Dagi nakinragsak iti lubong. Kuna ni Apo Jesus kakabsat, nga do dagigay pelaeng gayam ti tarigagay tayo. Ket saan nga sungbatan ni Apo Dios. Takayat na kakabsat, iti daytoy nga panawen, daytoy nga oras, nga dagiti tarigagay tayo kuma, saanen anay bubukudan, saanen nga agpailaing kadagiti dayaw tayo, no diket agpay kuman, iti pakay dayawan ni Apo Diyos. Sa kunana, no agdawat kayo, awan maawat yu, ngamin, dakes ti panggep yu, ayaten nga gagayem ken kakabsat, manon nga panawen, nga iti dawat tayo, ket agbalilaeng apakay dayawan, ken kinabaknang dito'y lubong. Iti daytoy nga oras, tarigagayan ni Apo Diyos, nga ti dawaten tayo kumakinkwana, ket isu ti kinabaknang ngagbiag an espiritualan. Amen? Agbiag amay tunusen kini Apo Diyos, tapno ti kasta, maparagsak tayo ni Apo Diyos, gayso na tinaanos nga gururay kada tayo. Ayaten nga gagayem ken kakabsat. Anyaman kumanga dawaten tayo. May katan, dagi motibo tayo, nga naimbubukudan wenno natawan. Tapno ti kasta, iti nasantuanan nga Espiritu Santo. Isunan, iti agari, mang-revive, mang-padakkel, mang-pabilagan, iti na espiritualan na biyag tayo, bayat tin tayo, panagururay, iti may kadwa panagparang ni Apo tayo nga Jesus. Iti dahito nga oras, ayaten nga kakabsat. Dawaten kayo. Dito munggal may sakata kayo, nga kumit tayo manen dagiti panagbiag tayo. Nga ni Apo Diyos kuman, isun ti pakasentruan, isun ti kanayon nga bigbigan tayo, ket pagayatan na launay, nga dito munggal may sakata tayo, idalan na tayo, dalanen, nga agbiag an espiritualan, ket mapukawen nga nananay, digi biag anila nasag. Kabsat no dayta ti dawat mo. Aya sa di naman ti ayan mo ita. Kayat ko adawaten ken ka. Ken kada kayo amin ngagdingdingeg ken nagbuybuya. Tin tayo panangikumit babaen iti panagkararag. Amami anasantuan. Uwapo Dios. Nakitam dagiti panagbiag mi. Ken makitam dagiti agdama, Apo Diyos, akabibiyag mi. No makitam ka di Apo, dagiti linalasag a panagbiag mi, tulungan da kami kadi. Iti nasantuan nga espiritum kadi, ket isu tagministro kada kami. Ipabigbig na nga dayu kamin ken ka. Ipabigbig na masapul nga agbabawi kami. Ipabigbig na kadi Apo Diyos, akasapulan mi ni Apo Jesus. Mapabarumanen dagiti panagbiag mi. Uwapo Diyos, iti daytoy nga oras. Kayat min nga iti Espiritu Santo mo, mga anayan kada kami, mangisaganan iti panagbiaga may tunos kini Apo Jesus. Ket tulungan da kami,
tapno ti kasta agbalegi kami, kada kiti anyaman na sulisog diti lubong, agbiag kami, nga napnuan ti panakapnek, iti panagayat mo, iti naldaw-aldaw, iti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami, Apo Diyos, iti panangawat mo, dagiti nga dawat mi, tadinawat mi da, iti nagan ni Apo mi Jesus. Amen.